Hello, my friends, brothers and sisters. My name na Victor Esibo. I don come again with another update wey go make you frustrate Sapa. Sapa no go hold you this year o. Before I give you this update, I wan ask you, you get free 1K? Free 1K? Ehen, you get. If you no get, look for person wey go borrow you free 1K. Now, congratulations as you get free 1K. I go show you one secret website wey go fit dey generate for you every blessed day 5K. Shh, no make noise, no make noise. This thing, this matter, no, na im make I no dey like tell you something. You don dey shout, you don dey shout. See, listen. Wetin you need to do, no be to shout. Like this video so that YouTube go know say this na quality video, so that they go show more and more people. Now, click on the share button, begin dey share this video with your friends and family already. No be easy to dey shout. I go share my screen and I go show you this secret website. They also get application for Google Play Store and for iOS Store for iPhone users. This website na the bomb. And you know the most interesting part? E dey pay naira directly into your bank account. Withdrawal na speed of light. Before you press withdrawal, you don get alert for your phone. Wait, make I share my screen, make you see the magic. My own back office o, make you see am with your eye, wetin dey happen for there. Oya now, mo go. Na my back office be this, and the name of this update na im be hawkit.ng. You dey look am? Okay, now, why I ask you whether you get 1K? This website or application, you need only 1K to activate am. Na one-off activation fee of 1K. Dem no go ask you to pay any other activation money ever again. Just one-off. Now, see my current balance right now. And I tell you, I dey busy well well. Somebody wey busy like me, I no dey get time to dey log in many of these updates. But you wey no get work, you wey be student wey dey look for extra income, no be every time you dey call your papa make e send you money. You suppose fit dey dedicate up to at least 2 hours on a daily basis to this website. You go dey make more than me. Which, when was the last time wey I do anything here? E don tey. Now, make I click on withdraw here, because I wan show you my withdrawal history. Make you see, like, how much wey I don cash out for this website before. I don click withdraw. Then, if the thing open now, I'll come scroll down. I'll click on withdraw history. Withdraw history, so that una go see whether true true I don dey cash out for this website or not. You see am? Mo start from number one. Na dey see am so, number 1 to 5 don open. 3,000 plus, 5,000 plus, 4,000 plus, 5,000 plus, 5,000 plus. You see those five transactions, withdrawal, wetin I don collect. Now, I go scroll down to 6 to 10. You dey see am so? You dey see 6 to 10, 6,000 plus, 10,000 plus, 7,000 plus, 16,000 plus, 10,000 plus. E choke abi e no choke? E choke, choking teeth, e choke, abi you don see am now, 10 transactions. Load more dey under o. See load more here. Make I load more, make you see more. These are withdrawals wey I don make for this website. Okay, I scroll down again. Dey see am? Dey see am? Withdrawal, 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 withdrawal. You see am? 10,000, 5,000, 5,000, 9,000, 10,000, 9,000. Now, you see am say all these withdrawal, all of them, na I don collect for this website so far. Now, make we go the home page. Now, make we go to earn. You see earn now, so that you go know how to dey make money for this website. Don't joke with this update o. No be say you joke with this update finish, you come dey blame village people. Now, see am now, e don open. They say how to earn. E say you fit perform social media tasks and earn daily. This website, the website dey help influencers, business people wey get social media pages to dey get traffic and engagement. So when these people come meet these people, say, "You know wetin? I need so, so and so number of subscribers for my YouTube channel." They will give them money. Then Hawkins go collect the money, come invite you wey need money, say, "Come, go so, so and so YouTube channel, go subscribe. Go so, so and so Facebook page, go like and comment. If you do am, we go pay you." You understand? Make we first check this one first. This second one so, I dey come there later. But first of all, make we first check how to make money by doing social task. Get started. You see am? You see different, different ones. See this one now. They say, "Post adverts on Twitter, earnings 100 naira per advert." If e be say na somebody business, the person don already pay, say, "I need so, so and so number of traffic." They will pay you. You go do am, you go post am. You see am, they say one task available. If I do this task now, I go get 100 naira for that place. You dey see am so? Scroll up now. They say to post for Facebook too, 100 naira. To post for Instagram, 100 naira. TikTok, WhatsApp status own dey too, wey be say na 50 naira per status wey I post. Many, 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 many other tasks dey dey available. See, look this place now. They say perform engagement task. This one wey I check now, na post advert task o. This one na perform engagement task. Okay, make I click on am, make you see. See am? Follow people and pages, 3 naira per follow. How many tasks dey? 23 tasks available. 3 naira times that 23. That one na how much already? That one na like 69 naira already. Okay. Now look this one, 3 naira for follow, like and follow Facebook business pages. You see 18 tasks dey here, 3 naira per task. Multiply am, make you know how much wey you go fit dey make per day o. I say you fit dey make up to 5,000 naira per day, even more. Okay, like and post on social media, 3 naira per like, one task available. Google Play app download and review. You dey see am? I don go click. You dey see am? Different, different tasks like that with different, different, different money. Follow an account on Audiomack, 10 naira per follow. Subscribe on YouTube channel. You see am? 30 naira per subscribe. You dey see am? Comment and like on YouTube, 30 naira per view, 30 naira per like, 20 naira per post. Share post on Facebook, 50 naira per share. Retweet on Twitter, 50 naira per retweet. Join a WhatsApp group, 50 naira per. See, people, social media na very powerful engine wey be say attention is money. So brands want traffic for their product, for their Facebook, for their Instagram, for their Twitter, for their organic, real people. So they'll come meet Hawkit. They'll tell Hawkit, "See the number of subscribers wey I want. See the number of likes wey I want." They'll give Hawkit the money. Hawkit go carry the money come, then you go do the task, dem go pay you. That one na the number one way to make money on Hawkit. Now you don see am with your eyes. Make we go back. Make we come check this one. This one, resell products and earn big on commissions. Ah, Victor, I wan expose my major secret to you people. Like, I love una, so I go expose am. Normally, no be everybody dey expose im source. As I wan expose my source now, e dey pain me because all of una wey dey watch this video, una go become financially independent. If you no dey careful sef, you fit begin dey rude to your boss. This one wey I wan show you so, because wetin you go dey get here fit pass your salary. But ma show you. Resell products and earn big. You don see am? I wan click on get started. See the right hand here, they said resell products of top sellers and brands and earn up to 100,000 naira monthly in sales commission. You know, na here the block dey. Na here the block dey. Dey watch o. Wetin this page just dey tell you be say free advert dey for anybody wey don join Hawkit. If you pay the 1,000 naira activation, you join Hawkit, you go fit advertise anything wey you dey sell. Just post am, free advert. better e-commerce store, the kind traffic wey you dey get for Hawkit, you no go get am even if you open your store for Onitsha main market. The number of people wey go dey see your product for Hawkit, e go plenty pass if you get physical store. That 1,000 naira activation wey you no go ever pay again o, if you pay am, you fit dey advertise for free. Now, that advert wey you dey advertise for free now, look at some of the advert wey some people put here now. Eh? Look. You see this shoe? The shoe make sense, abi? E make sense. Okay. Na me put am here? No be me. All right. Okay. I no even know who put am there. See how much him call am na. Him say the shoe na wetin? Na 13,000 naira. Na me put the price? No. But look this button here. Resell this product. Na my secret I dey expose give una now. Now, resell this product. If I click this button now, this button go generate link for me. E go generate my own link. Now, that link, if I send am give person, the person use am buy this shoe, I go get commission. See, I go get commission of 1,300 naira. That's like 10% go be my own. You understand? If the person use my link take buy this shoe. So wetin me go come do now as a sharp guy, as a sharp Benin guy, I go come screenshot this shoe now. I'll screenshot this shoe, the picture. I'll put am for my WhatsApp status. Make una come buy shoe. If anybody buy this shoe, if anybody tell me say they like this shoe, say they wan buy, I go just send my link give am say, "Oga, take the price of the shoe, the account wey you go pay put, everything dey here." As soon as they order, na Hawkit and the seller, na him know as they wan take deliver am to the person. Ehen, my own na the moment they make payment, I'll just get my commission for inside my Hawkit account. Kpakam, 1,300. Imagine say I fit sell like five or 10 of this shoe in one day. That one na 13K, cool for me. Market wey be say no be me get am, no be me sell am, no be me deliver am. I just advertise the picture. The same thing na e dey for this bag o. This ogbonge bag wey you dey look for here, Chris Bella Croc bag. See the bag now. The bag now, they say na 35K. Okay, you see am? How much I go make if I resell am? 2,950. Look am here now. No be say I dey bobo you now around. So 2,950. If I wan resell this bag, the only thing wey I go just do na say I go just click on this resell product. Resell this product. E go give me my link wey I go take go dey advertise. You see am now? This where everybody dey say, "I no get work. Work no dey. I no get money take start business." Na business I dey show you so. Na soap. I don cut soap for you so. Me, right now, as I dey tell you, I dey feel like say I be government. Yes, I dey feel like federal government because I dey give you work. Share this video, make everybody see am o. Because poverty, e must die this year. You dey see am so? All these products, and the moment you pay activation fee, the moment you pay activation fee, you join Hawkit with the link wey dey description. Use my link o, because referral bonus dey for me. Use my link, pay that your 1K. You fit dey advertise your product. Anybody wey dey watch this video wey be say you dey sell something, you get business wey you dey do, na Hawkit be the best place for you to advertise am, to sell and cash out fast. Because Hawkit, they go advertise your product, the whole world go see am. Anybody wey see am fit help you even resell am, because everybody go wan resell am, make they get their own commission too, and you go get your own money too. Now, look this particular Chris Bella bag now, for you to know the reason why you need to join Hawkit, pay that 1K. How many views this bag get? 228,200 views. Meaning say if you advertise your product for Hawkit, a lot of people go see am. Imagine say this bag now, you carry am go Onitsha main market, go hang am for one shop. How many eyes wan see am for there in a whole year? My brother, 2,000 people no go see that bag for Onitsha main market. But look at this one now, 228,000 people don view am. Look this other one now, 196,000 people don view am. So Hawkit na the best place for you to sell your product. Okay? And omo, if you refer people to Hawkit, you go make money o. 50% referral commission. That 1K activation, you get your 5H for there first. Then when you bring people, you refer people to Hawkit, anytime they buy views, anytime they buy subscribers, anytime they buy comments, they carry money come give Hawkit, say, "I need views, I need social engagement, I need traffic." You go still get your own percentage of the money wey they bring come each time they do business. So you see, to make money on Hawkit, e too much, e choke. Look all these products. All these people that dey sell products, correct, correct, correct products that dey sell, resellers dey cash out. Na now me come know say no be everybody wey dey advertise something for Facebook, WhatsApp, na e get the thing o. Because me sef come dey cash out. I go put some kind bad wristwatch for my WhatsApp status. Person go say e wan buy, I just send am link. As I send am link finish, e make payment. They deliver the goods to am. I log in my Hawkit, kpakam, I see money, I collect. No be me get the product, no be me deliver am, no be me process the order. Wetin I do na I just screenshot, carry am go put for my WhatsApp, finish. Products dey wey be say you fit sell plenty. No excuse for sapa this year. Go the description of this video. Go the description of this video. Register on Hawkit. Make you begin cash out now. Make you begin cash out. You be business person. You be business person. You wan sell something. You wan make the whole world see am. Na Hawkit. If market no dey move, na Hawkit. You need follower for social media. You wan boost your page, make more eyes dey see your page. Na Hawkit go help you run am. You dey jobless, you no get money, sapa dey hold you. Instead of you to dey beg for urgent 2K, enter Hawkit make you begin cash out now. I show you all my cash out. E choke, you see am, you confirm am. Ehen. So this one na liberation for everybody. Na soap I cut give you. See this Christian Dior bag. You wan try? How much? 60 pali. Na dem dey sell am. Look am now. Look this Dior bag o. Look am now. This Dior bag now. See how much if you resell am? 5K. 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 Imagine say you come be person wey get plenty friends wey get money. You come sell 10 of these bags in one day, you get 5K each. No be 50K be that? How much dem dey pay private school teachers now? Primary school teachers. You tell me now, how much they pay them for 1 month of suffer, 1 month of flogging children, 1 month of shouting, teaching one plus one in front of the board. Hello, look this one now. Cash out. Bag wey no be your own. Bag wey no concern you. Bag wey you no collect order. Bag wey you no deliver. Omo, if this one no be soap, I no know wetin e be again o. Better soap now I just cut give you so. Better soap. Abeg, like this video. Na the only thing wey you give me in return be that like this video, begin share am with people. I don give una expo, financial freedom. Now I don give una so. Ehen. Dem dey sell charger there, dem dey sell earpiece, dem dey sell wireless LED earpod. Eh? Anything, power bank, dem dey sell. You go just begin, you go just turn marketer. Just turn your WhatsApp status wey you go dey put happy birthday to your cousin, you dey put babe for there. You dey write wetin no concern you, motivational. Who you dey motivate? Wetin dey worry you? Why you dey motivate people for your WhatsApp status? When you join Hawkit, begin advertise things, dey sell, dey cash out, you dey motivate. Car, no try that thing again. See market wey you go put for Hawkit now. Make we click on advertise. You no understand? Okay, you see advertise. You can advertise on Hawkit marketplace. You can advertise on social media. Okay, now you see, if you click on this get started, advertise on social media, you know, they go show you the amount wey you fit dey make if you help people wey don bring money come take advertise their post on your WhatsApp status. Eh? I mean, it's just an awesome, awesome platform. Eh? Resell products of top sellers and brands and earn amazing sales commissions. You can now share products of, oh man, this thing choke. I don expose my secrets to these guys. Eh? I don expose my secrets. No, no, I no wan continue this video, abeg. Anybody wey watch this video don hammer. E don, no, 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 e don do, e don do, e don do. Ma stop this thing. The website shock you? E shock me too. Na so I see am. You know wetin you go come do now? Make sure say all your friends, family, and even enemies, make dem see this video so that everybody go cash out together. Some unscrupulous elements and miscreants wey no wan work, dem dey Telegram dey use my picture dey ask people for money. Remember, Victor Isibo no go lie lie ask you for money. The only thing wey I go ask you for na to like, share and subscribe to my channel. Before I come your way again with another opportunity to dey cash out every day from your phone, ngwanu, it's bye for now.